بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Ndikuyamba ndikumutamanda Allahu tabaraka wa ta'ala mbuye wazolengedwa zonse, mtendere ndinso madaliso za Allahu tabaraka wa ta'ala zipite kwa mtumiki wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasaiwala sa kubanja kwake ndinso masahaba anthu ajamina adamuona mtumiki wathu Muhammad ali moyo ndipo adakhulupirira na uvomera utenga umene udafika ndi mtumiki ameneyu sallallahu alayhi wasallam. Komanso to masahaba amenewa pa nthawi imene amamwalira adamwalira ali ndi imani mwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Choncho ndiloleni mwapaderadera kuti ndimupemphe Allahu tabaraka wa ta'ala nacho chisomo chochokera kwa iye chiwapeze na wafika masahaba amenewa, chifukwa choulandira utenga umene udafika ndi mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na apilira kuyendesa limodzi pofalisa utenga umenewo kuti uwapeze anthu osiyanasiyana. Choncho chisomo cha Allahu tabaraka wa ta'ala chikuyenera kuti chiwapeze masahaba amenewo. Bale wanga, pambuyo pomutamanda Allahu tabaraka wa ta'ala ndinso kumfunira zabwino mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akumanja kwake ndinso masahaba, ziwani kuti ndithu ife tikunka tikuzungulira namakumbusana nkhani yokhuzana ndi chikozero cha Allahu tabaraka wa ta'ala, ndipo pompano mbuyomu timakumbusanatu nkhani imene inangochitika kumene makamaka pamene chaka chimasintha, makamaka chaka cha anzathu wa Khristu, chaka chija cha 2020 kulowa chaka cha 2021. Timakumbusana zomwe anthu ambiri amalankhula posayang'ana zipembedzo za anthu, ndi ambiri amene amalankhula ena mwa iwo ndi asilamu kumene amalankhulaso mawu osakhala bwino, mawu amene akusonyeza kukanira chikozero cha Allahu tabaraka wa ta'ala. Chonsecho munthu msilamu akuyenera kuti imani yake ikhale yokwanira, akuyenera kukhala wokhulupirira za chikozero cha Allahu tabaraka wa ta'ala, kuti zabwino zonse ndinso zoyipa zimachokera kwa iye Allahu tabaraka wa ta'ala. Mawu amene anthu amalankhula komanso mawu amene tinatchula m'mbuyomu ndionena kuti anthu ambiri anachitenga chaka cha 2020 kukhala ngati ino ndi chimene chawapasa iwo mavuto, ndipo amalankhula kunena kuti 2020 ndi chaka choyipa, chaka chimene ife tasowa ntchito, chaka chimene ife taluza zinthu zosiyanasiyana, mabizinesi ndi zina zotero. Tachita bwino kuti chaka chimenechi tachidutsa, kukhala ngati ino kuti mwina chaka chimenechi ndi chimene iwo chimapasa mavuto amenewo. Chonsecho nkhani imene iwowo akuzungulira poyikamba ndi nkhani yokhuza ndi COVID-19, nthenda yomwe yagwedeza komanso napezeka mayiko osiyanasiyana pano pa dziko lapansi. Choncho nditi makumbusana kunena kuti wina aliyense amene ali ndi chikhulupiriro chimenecho kuna kuti 2020 ndi chaka chimene chabwera ndi tsoka, chaka chimene ife chatipasa maluzi, chaka chimene ife chamangisa kuti ife tiluze zintchito zathu, mabizinesi athu ndi zina zotero. Munthu wina aliyense amene amalankhula zimenezo ndithu tiyeni tibwerere naye zamira mwa Allahu tabaraka wa ta'ala, chifukwa chaka sichingatipase ife tsoka lina lililonse ayi. Ndipo tinakumbusana kulankhula kwa Ubada ibn Swamit kumene amamuuza mwana wake kunena kuti ya bunayya innaka lan tajida tu'amal iman hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhtaaka wama akhtaaka lam yakun liyusibaka. Uyu Ubada ibn Swamit amamuuza mwana wake kunena kuti iwe mwana wanga, ndithu iwe sungamve kapena kuti sungapeze kukoma kwa chikhulupiriro kufikira mpaka utadziwa kunena kuti ndithu kamene kakupeza iwe sikanali kuti kakuphonye, ndipo kena kalikonse kamene kakuphonya komwe sikanakupeze uziwe kunena kuti kameneko ndithu sikanali kuti kakupeze. Ndi mawu amene amamuuza mwana wake zokhuzana ndi chikhulupiriro kapena chikonzero cha Allahu tabaraka wa ta'ala, kuti palibe kena kalikonse koyipa
kapena kabwino kamene wekanga kupeze pokapoka zimenezo Allahu tabaraka wa taala anakonza kuti zimenezo zikuchitikira iwe. Komanso pakasoma tinakupusana kulankhula kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumene mtumiki amalongosola kukamba zokuzana ndi imani pamene mtumiki sallallahu alaihi wasallam analongosola kunena kuti al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Sadaqa rasulullah. Mtumiki sallallahu alaihi wasallama amalongosola kunena kuti tikamati imani kumeneko ndiko kuti ukhulupirire mwa Allahu tabaraka wa taala na akhulupiriranso za angelo ake, komanso ukhulupirirenso za mabuku onse amene Allahu tabaraka wa taala adawatsitsa kwa vumbulusa kubwera pano pa dziko lapansi, komanso ukhulupirirenso za azitumiki onse amene anatumizidwa kubwera pano pa dziko lapansi kuyambira bambo wathu Adam kufikira mpaka na mtumiki wathu uyu wachitsanzika womaliza wokondedwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Komanso ukhulupirirenso za tsiku lomaliza kuti lilipo, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, komanso ndikuti iwe wena kuti ukhulupirire za chikonzero chabwino china chilichonse kapena choyipa china chilichonse zimene zimachokera mwa Allahu tabaraka wa taala. Timakumbusana zimenezo. Ndiye lero tukupitilizabe maka tukuyambira pa hadithi ya Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu. Uyu Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu akulankhula kunena kuti salla lana rasulullah sallallahu alayhi wasallam salata subhi bil Hudaybiyah. Akutiuza kunena kuti ndithu Mtume sallama anatipempheresa ife swala ya subhi pamalo ochedwa al-Hudaybiyah ala ithri sama'in kanat min al-layla, akuti mvula itangosiya kumene yomwe idali usiku wake. Falamma insarafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aqbala ala an-nas, mtumiki sopano atamaliza kupemphera akuti ana atembenuka kuwayang'ana anthu. Faqala lahum, ndipo ana alankhula mwawafusa anthu kunena kuti hal tadiruna madha qala rabbukum, kodi mukuziwa zomwe mbuye wanu alankhula? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Monga mwachizoro weze masahaba akafusilwe lonse kuchoka kwa mtumiki amango alankhula kunena kuti ndi Allah ndi mtumiki wace amene akuziwa. Qala, ndipo pamene mtumiki sallallahu alayhi wasallam amalankhula kwa auza anthu kunena kuti asbaha min ibadi mu'minu bi wa kafir. Subhanallah. Kunena kuti nditulera lino kwa wachera ena mwa akapolo anga ali wokhulupirira mwa ine ndinso ena wondikanira ine. Fa amma man qala muturna bi fadlillahi wa rahmatihi, tsopano kwa uyo amene walankhula kunena kuti tapasudwa mvula chifukwa cha chisomo cha Allahu tabaraka wa taala ndi chisoni chake, fadhalika mu'minu bi, ndithu ameneyo ndiwo ndikhulupirira ine, kafirun bil kawkab, ndiwo woyikanira nyenyezi. Wa amma man qala muturna bidaw'in kadha wa kadha, tsopano kwa uyo amene walankhula kuti ndithu ife tapasudwa mvula chifukwa cha nyenyezi yakuti, fadhalika kafirun bi, ndithu ameneyo ndiwo ndikanira ine, mu'minu bil kawkab, ndi woyikhulupirira nyenyezi. Subhanallah. Kusonyeza kunena kuti ena anamukhulupirira bi Allahu tabaraka wa taala chifukwa cha mvula imene imako usiku, ndi amalankhula kuti tapasudwa mvula chifukwa cha chisomo cha Allahu tabaraka wa taala chisoni chake. Ndiye ena mwa iwo amalankhula tapasudwa mvula chifukwa cha nyenyezi yakuti kuitenga khala ngati kuti mwino nyenyezi imeneyo ndi imene yatsitsa mvula. Subhanallah. Ndiye amafotokozera kunena kuti aliyense amene walankhula kuna muturna bifadlillahi wa rahmatihi, tapasudwa mvula chifukwa cha chisomo cha Allahu tabaraka wa taala ndinso chisoni chake, ndithu amene yoyo ndi mu'minun bi, ndiwo ndikhulupirira ine, kafirun bil kawkab, ameneyo ndithu ndiwo woyikanira nyenyezi. Ndipo aliyense amene walankhula kuti tapasudwa mvula chifukwa cha nyenyezi yakuti ameneyo ndiwo ndikanira ine, akuyikhulupirira nyenyezi kuti ndi imene yapasa mvula.
ndiye munthu akuyenda kukhala wokhulupirira za chikonzero cha Allah kuti kalikonse kamachitika kamene kakuchitika chifukwa cha Allahu tabaraka wa taala. Tisamangogwera mu zinthu zina zimene zikumatipangisa ife kumankanira Allah ife tisakuziwa. Apa Imamu Shafi'i analankhula pankhani yokhuza ndi chikonzero. Analankhula ndithu mawu amene ali abwino, mawu amene ali wothandiza kwambiri kwa munthu amene amakhulupirira mwa Allahu tabaraka wa taala, komanso kwa munthu amene amakhulupirira za chikonzero cha Allahu tabaraka wa taala, kuti kabwino kalikonse ndinso choyipa chilichonse chimachokera kwa Allahu tabaraka wa taala. Makamaka pamene Imamu Shafi'i rahimahullahu taala rahmatan wasi'a analankhula kunena kuti fama shi'ita kana wa illam ashai, kuti chimene mwafuna inu Allahu tabaraka wa taala chimachitika ngakhale ndisafune. Kachikhala chabwino kachoyipa chimene inu mwafuna Allah chimachitika ngakhale ine ndisafune. Wama shi'itu illam tasha lam yakun, ndipo chimene ndafuna kuti chikata chitike chakuti ngati inu ya Allah tabaraka wa taala simunafune sichimachitika. Ndi mawu amene Imamu Shafi'i akutiuza zokhuzana ndi chikonzero cha Allah, kuti Mulungu amachita zimene wafuna ngakhale ife anthu tisafune. Nchifukwa chake timakumana ndi nyengo zosiyanasiyana. Nthawi zina timatha mwina kukumana ndi dzuwa timatha kuona kuti yapa ndiye dzuwa sopano likuonjeza kwambiri, ikanagwa mvula. Ndiye Mulungu akafuna mvula imagwa, ngati sakufuna Mulungu nyengo yomwe ya dzuwa imakhala ikupitirirabe. Chifukwa ameneyo ndiye amene akuchita zimene akufuna Allah, ndipo palibe amene angalepherese mapulani ya Allahu tabaraka wa taala. Kamene wafuna kamachitika, ndipo zimene ife tafuna sizingachitika ngati Allah sadafune. Ndi mmene zikumatani zikumakhalira pano pa dziko lapansi. Ndiye wina aliyense titenge imani yathu, tizitenge zonse zimene zikumachitika pano pa dziko lapansi kwa ife, zabwino zoyipa zimene tikumana nazo, kuti zimenezo ndithu zikumachitika chifukwa cha Allahu tabaraka wa taala. Apa paliso hadith imene ya Abdullah ibn Abbas. Uyu Abdullah ibn Abbas analankhula kunena kuti akuti adali limodzi ndi Mtumiki sallallahu alaihi wasallam pa ulendo wina wace, ndipo Mtumiki sallallahu alaihi wasallam anayamba ndi kumpasa malangizo pamuzo kunena kuti ihfadhullah, kuti musungeni Allahu tabaraka wa taala, ndithu Allahu tabaraka wa taala akusunganiso iwe. Yani muopeni Allah, zichiteni zonse zimene Allahu tabaraka wa taala wazichita kuti izi ndi haramu, zimene zichiteni kuti zikhale haramu. Ndipo kalikonse kamene Allah wakulamula kuti izi ndi halali, zimene zichiteni kuti izi ndi halali. Mungatero ndi kuti Mulungu Allahu tabaraka wa taala nawenso azakusamala nakusunga kusogoloko. Ndiye patsogolo pa hadithi imeneyi pali mawu amene Mtumiki sallallahu alaihi wasallam amuuza uyu Abdullah ibn Abbas kunena kuti wa'lamu anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, kuti ndipo ziwa kuti ndithu anthu ngakhale atasonkhana anthu kuti akuthandize ndi chinthu china chake, atisanga kuthandiza anthu amene kungopatwa pachokhacho chimene Allah adalemba kuti chimene chicho kuchitikira. Wa in jitama'u ala an yadhurruka bi shay'in, ndipo ngakhale atasonkhana kuti akuvutiseni akupaseni vuto pa chinthu china chake, lam yadhurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayka, atisanga kuvutise kungopatwa pachokhacho chimene Allahu tabaraka wa taala akulembera kuti ichi ukumana nacho ndipo uzakumana nacho. Kusonyeza kunena kuti kena kalikonse Allah anatilembera, ndipo tisakhala opa anthu opereka mavuto pano pa dziko lapansi. Tisamaopa anthu amene akumathiopseza nezinthu zino umene kuti izi ndikachita izi awandipasa mavuto. Ngati Mulungu wafuna kuti mavuto amene akupeza kaya mwina ndi munjira yolozana imene lero yatani yafala kumapsizana kuti iye ndikulozani, iye amene ndiopsa akulozani, iye ngakhala aloze. Ngati Mulungu anga tabaraka wa sadafune, ndithu zonse zimene yanga kuchita iwe sizingakulowe, chifukwa kuti Mulungu anga sadafune. Chifukwa ndi Allah amene anakulembera kana kalikonse kaya kabwino koyipa iwe uzakumana nako. Ndiye tiye tikhala anthu okhulupirira za chikonzero cha Allahu tabaraka wa taala. Wasoma yolo kuti bachati ndi fa'alu lima yurid. Allahu tabaraka wa taala amachita zimene ndi ochita zimene iye akufuna.
la yusalu amma yafalu wa hum yusaluna. Allah samafusidwa kena samafusidwa zinthu zomwe iye akutana kuchita, koma ife ndiwo mfusidwa, ndipo tizafusidwa kena kalikonse kamene tikuchita mu zintchito zathu zimene tikuchita, tizafusidwa pamaso pa Allah. Koma Mulungu Allah safusidwa, ndiye Mulungu akumangochita chilichonse chimene iye wafuna kuti chichitike ndipo chikumachitika. Zimene tikuzipeza makamaka pamene Allah mu Qur'ani akulongosola mambiribiri kunena kuti ndithu zichitochito za Allahu tabaraka wa ta'ala, ndithu Allahu tabaraka wa ta'ala akafuna chinthu china chake kuti chichitike, akuti amalankhula pa chinthu chimenecho kunena kuti kun fayakun, kuti chitika ndipo chimachitika. Amene ndi Allah wochita zimene akufuna, kaya mavuto azitipeza kamba kuti Mulungu Allah amene anatilembera, zabwino tizikumana nazo kamba kuti ndi Allah amene anatilembera. Choncho tiye tikhala anthu wokhulupirira, komanso namaziwa kuti ndithu chikonzero china chilichonse chimene tingakumane nazo, kazi zabwino kazi zoyipa zimene zimachokera kwa Allahu tabaraka wa ta'ala, chikhulupirire za chikonzero cha Allah, kamba kuti munthu sangakhala wa imani yokwanira bwinobwino mpaka kufikira mpaka iye atakhulupirira za chikonzero cha Allah, kamba kuti kukhulupirira chikonzero cha Allahu tabaraka wa ta'ala ndithu ndi msichi imodzi mu nsichi za imani. Choncho ndimupemphe Allahu tabaraka wa ta'ala kuti atipase kumvetsetsa komanso namaziwa nthawi zonse kuti kabwino kana kalikonse kamene ife tizikumana nako pano pa umoyo wa dziko lapansi, tizikhala tikudziwa kunena kuti ndithu kameneko kakuchokera m'manja mwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Koyipa kabwino kalikonse kakuchokera m'manja mwa Allahu tabaraka wa ta'ala, komanso tizikhala tikudziwa kunena kuti palibe china chilichonse chimene ife chingatipase mavuto, kaya chaka, kaya mwezi, kaya munthu sangatipase mavuto kungopatula pa zokhazo zimene Allahu tabaraka wa ta'ala anatilembera kuti mukumana ndizi ndipo tizikumana nazo. Ndiye ndimpemphe Allahu tabaraka wa ta'ala kuti adalitse wina aliyense, komanso natiyika kukhala mugulu la anthu a imani enieni, mugulu la anthu limene limakhulupiriranso zokhuzana ndi chikonzero cha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.